Reka subire ndabaha ikaze mwese nshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu imwe Rudende ya Isange TV. Chaîne ibashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezeho kandi biba byakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka mbahe ikaze amakuru yacu yo mwirijoro akaba ari amakuru na cyane rero haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Amakuru yacu tiratangurira mu gisata kijanye n'umutekano ngaha mu Burundi, aho umutekano wasubiye guhungabana. Amakuru aturuka mu ubegereye na cyane mu gisirikare cy'u Burundi biravuga ko ingwano zasubiye kuba ingwano mu kiya ca Rusizi, ndetse abasirikare bashikijana bo mu ngabo z'u Burundi FDNB bakaba bahaguye. Amakuru kandi avuga ko kuri ngubu ivyo biziga bimaze gushikanwa i Bujumbura, indege ikaba ariyo imaze kubishikana. Nimuje kandi Perezida Ndayishimiye amaze iminsi atameraniye neza n'umukuru w'igisirikare cy'u Burundi Prime Niyongabo, aho Evariste Ndayishimiye yipfuza kongera kohereza abasirikare muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo, ariko kandi Prime Niyongabo aramuswe igisirikare cy'u Burundi we akavuga ko atifuza kuzongera kohereza abasirikare biwe muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo, bivanye nuko babandanya kuhagwa kandi ataco bariko baragwanira. Ivyo rero vyatumye icuka kiduga hagati ya Perezida Ndayishimiye ndetse n'umukuru w'igisirikare cy'u Burundi Prime Niyongabo, nkuko amakuru duhabwa n'amasoko yacu abivuga. Kuri ubu rero amakuru aturuka mu begereye na cyane mu gisirikare cy'u Burundi aravuga ko Prime Niyongabo ndetse na Evariste Ndayishimiye bari mu gahundwe, bivanye nuko zimwe mu ngabo z'u Burundi zimaze gukubitirwa mu kiyaya ca Rusizi, aho ndetse umwasi yamaze gutera. Bikavuga ko rero kuri ubu ngubu rero Tabara yasubiye gufata ibigwaniro kandi yatanguye urugamba ngo idashobora gusubira inyuma. Naho Bujumbura ho abadandaza bari mu kangaratete inyuma yo kugara urubibe ruhuza Uburundi na Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Naho Buhumuzaho korera n'ubwinshi bw'abantu birabangamiye cyane ikambi y'impunzi y'Ubusuma. Ayo makuru no mukanya kuri bw'idonido turagaruka tuyabashikiriza. Naho Mabanda ho inyuma y'ikubitwa ry'umudandaza umukenyezi irekurwa ryiyamirizwa ry'umunywanyi wa ASNDD FDD, nkuko amakuru dukura ku rubuga abishikiriza. Aya makuru nandi yose rero ni mukanya kuri bw'idonido turagaruka tuyabashikiriza. Reka tugaruke mu makuru yacu kuri bw'idonido tugiye gutangurira kuri ko biravugwa i Bujumbura, aho abadandaza bari mu kangaratete nyuma y'ukugara urubibe ruhuza Urundi na Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Bujumbura kwa 20 kigera mu y'umwaka hafi indwi zibiri urubibe rwa Gatumba ruhuza Urundi n'igihugu kibanye ca Kongo rwugawe. Abadandaza b'Abarundi baratanguye kunyumva ingaruka z'ubutunzi. Isoko rya Bujumbura City Market riri mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura, izwi kandi ku izina ryo kwa Siyoni, niryo ngo rikozweko cyane gusumba ahandi. Buri munsi amajana n'amajana y'abakongomani baturuka i Uvira, Sange, Rubirizi, Ruvunge, Bwegera, Kamanyora ndetse na Bukavu barahora bajabuka urubibe baja kurangura ku isoko rya Rio kwa Siyoni impuzu, ibifungurwa, ibikoresho by'umuyaga nkuba ndetse n'ibindi bicuruzwa bitandukanye. Inyuma y'ugarwa ry'urubibe kuwa 10 Kigarama uyu mwaka, abo bakiriya ngo barabuze hafi bose. Bigatuma rero ngo abadandaza ndetse n'Abarundi bagwa mu gahinda ndetse n'ubwoba bw'ejo hazoza. Inyuma y'ukugara urubibe ibyo twagurisha byaragabanutse cyane. Abanyekongo nibo bakiriya bacu bagura neza, bataje turahakwa kugara tugataha muhira imbokoboko, niko bivugwa n'umwe mu badandaza bo kuri iyo soko atashatse kwidondora amazina. Niyo makenga rero ngo kuwundi mudandazwa adandaza ibikoresho by'ubuhinga
mu rudandazwa rwacu twaronka cane abakiriya benshi bavuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva mu Gatumba hahera uruhombo ruramaze kwibonekeza. Abakora ibikorwa byo kunguruza abantu n'ibintu hagati y'ivyo bihugu bibiri haramaze kugarwa. Nta twebwe turageramiwe, niko asigura. Abo badandaza basaba leta y'u Burundi kuganira vyihuta n'indongozi za Kongo kugira ngo urubibe rusubire kugururwa. Ni nkenerwa ko imbibe zugururwa ku mpande zose kugira ngo ibikorwa byose bisubire kugenda neza, kugira ngo kandi imiryango yacu ngishobore kubaho, niko umwe mu badandaza ashimangira. Abadandaza benshi barafise amakenga ko ibijanye n'ubutunzi bizoba nabi mu gihe umutekano woguma uhungabana muri Sud Kivu. Kubwabo kandi ngo ni ukurikirane rw'ibikorwa vy'ubutunzi bizoca bihagarara. Urubibe rwa Gatumba rwahora kandi rufatwa nka rumwe mu nzira zikomeye zo guhanahana ibidandazwa hagati y'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu rukaba rugiye kuba ikimenyetso cyo guhanahana ibidandazwa kwahagaze, bikagira ingaruka zikomeye ku mibereho n'ubutunzi bw'abanyagihugu bo muri ivyo bihugu bibiri. Igisagara ca Uvira cafashwe n'umuhari wa bagwanyi ba AFC mu 2023 kuva kwa 19 kigera mu mwaka, kikaba kandi kiri hafi cyane y'igisagara ca Bujumbura, umugwa mukuru w'ubutunzi wa Burundi, aha ndetse ivyicaro by'amashirahamwe ndetse n'amashami mpuzamakungu ya ONU ndetse n'intwaro. AFC mu 2023 yasubiriye gufata ibigwanisho muri 2021, ikaba kandi igezwe ahanini n'abantu batandukanye bo muri Kongo. Ubu ikaba kandi igenzura uburere bwinshi bwo muri Nord Kivu ndetse na Sud Kivu. Kinshasa yagiriza Kigali gufasha muri ubwo buryo bwa gisirikare uwo muhari w'abagwanyi mu gihe kandi igihugu kibanyi cy'u Rwanda naco kiyamiriza byose cyagirizwa kiva inyuma, kivuga ko ataho gihuriye n'umugwi witwaje intwaro wa M23 ndetse na AFC mu kurosa ibirwanisho, ndetse n'igihugu kibanyi cy'u Rwanda naco kikagiriza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi gushigikira FDLR, umugwi w'abarwanyi b'Abanyarwanda wagirizwa kugira uruhara mu ihonyabwoko ryakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994. Ivyo vyagirije byo ku mpande zose biguma kandi bigaruka nubwo hari amasezerano y'i Washington. Kigali ibandanya ihakana ko ishigikiye AFC mu 2023, ikavuga ko ivyegeranyo by'abahinga ba ONU bivuga ko abasirikare b'u Rwanda bari hagati y'ibihumbi 5 n'ibihumbi 7 bariko bafasha abo bagwanyi ari ibinyoma. Muri ico gihe kandi M23 AFC ubu yarinjiye mu ihuriro Alliance Fleuve Congo irongowe na Colonel Nanga yahoze ari umukuru w'umugwiseni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akaba asaba ko Kongo yoba leta igizwe n'intara zigenga. Ku ruhande rwarwo Burundi bwarungitse abasirikare barenga 10,000 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kurwana ku ruhande rw'ingabo za leta ya Kongo FARDC hamwe n'imigwi ya Wazalendo ishigikiwe na leta ya Kongo. Urube kandi ruracugaye nubwo AFC mu 2023 yatangaje ko ikuye abarwanyi bayo muri Uvira nkuko ndetse n'amakuru ku rubuga abishikiriza. Reka dusimbukire no mu yandi makuru n'ubundi kubiriko biravugwa ngaha mu Burundi, na cyane tunyurukire Mabanda. Muri Mabanda rero, inyuma y'ikubitwa ry'umudandaza w'umukenyezi, irekurwa ryiyamirizwa ry'umunyanywanyi wa CNDD-FDD, abanyagihugu basaba ibihano vy'akarorero. Burunga kuko 20 kigera mu y'umwaka muri Mabanda nyene muri komine Nyanza intara ya Burunga umanuko bw'u Burundi, ishavu ry'abanyagihugu ntirirahera inyuma y'ivyakorewe umukenyezi adandaza ibijumba azwi ku izina rya Kabura, nubwo ubu yakize inyuma y'imisi myinshi agwariye ku ivuriro ritoya rya Rusenyi.
abanyagihugu bariyamiriza irekurwa ryihuta ry'abantu babiri bikekwa ko kumukubagura. Bose uko ari babiri bakaba kandi basanzwe hari abanywanyi b'umuhari w'umugambi uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Ivyo kandi vyabaye ku wa gatanu Kigarama guheze mu isoko ya komine Mabanda, kubwo babibonye ngo Kabura yaranse gutanga ibidandazwa vyiwe ku bakomisiyoneri bariko bamuha amafaranga makeyi cane, amaze kuvyanka ibiyago vyahavuye bivamwo amabi. Abakekwa kubagura uwo mukenyezi ni Emmanuel Ntiyomwungere, umukuru w'isoko akaba ndetse umwe mu banywanyi ba CNDD-FDD, hamwe ndetse n'umuzamu w'isoko, umunywanyi w'urwaruka rwa CNDD-FDD ruzwi nk'imbonerakure. Benshi mu babibonye bemeza neza ko abo bagabo babiri bakubise bikomeye cyane uwo mudandaza imbere y'abaguzi, mu nyuma bamuta mu umuferege w'amazi. Abanyagihugu bamaze gutabaza, inzego z'umutekano zarahavuye zihutira kuhashika uwo munsi nyene, maze zifata abo bagabo babiri. Ariko kandi nk'uko bivugwa n'abahaba ngo boba bararekuwe haciye iminsi mikeyi bapfunzwe bafungiye ku biro vya komisariya ya komine Mabanda. Igituma ndetse havugwa ko hadutse ingeso yo kudahana abakora ivyaha. Kubwo badandaza ivyabaye ngo birahonyanga cane agateka kabo, kandi ko ngo kubadandaza ibicuruzwa vyabo mu mwidegembyo. Nimba kandi ngo abarongoye isoko bashobora gukubagura umudandaza bagasohoka amarembo, mbega ejo tuzokingirwa n'abandi? Niko umwe mu badandaza agaragaza akababaro. Haravugwa kandi ko hariho igerageza ryo gutorera umuti ico kibazo mu ubwumvikane hagati y'impande zose. Ariko kandi abanyagihugu baravyiyamiriza ico ciyumviro, bagasaba ko ubutungane bukora ataguhengama. Bo bakavuga ko kureka abakekwa atabihano bikomeye bahawe ngo bitanga ubutumwa bubi bushobora ndetse gutuma hakorwa n'ayandi mabi mu masoko yo mu Burundi. Abanyagihugu bahamagarira inzego z'igipolisi n'ubutungane gukora n'ingoga kandi atakuryoshya kuri bo, ngo iyo dosiye ikwiye kuba ikimenyetso gikomeye mu rugamba rwo kurwanya kudahana cane cane iyo abigiramwo uruhara ari abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD. Muri Mabanda ubu ngo baratinya ko bene ubwo bugizi bwa nabi bashobora gusubira kwibonekeza hatagize ingingo zidasanzwe zizofatwa. Umwe mu badandaza wundi avuga ati, turashaka urubanza rwo ku mugaragaro kugira ngo herekanwe ko amategeko akingira umuntu wese, mbere n'igihe abahanganye n'abafise ububasha. Abadandaza basaba kandi ko isoko ya Mabanda isubira kuba ikibanza gikingiwe, aho umuntu wese ashobora kugurisha umwimbu wiwe mu bwisanzure atagutinya igitsure ca politike canke ukubagurwa. Abanyagihugu kandi baragabisha atabutungane nyakuri ngo ukwizigira inzego za leta kuzobandanya kugabanuka muri aya amasoko atandukanye yo ngaha mu Burundi. Bityo rero bagasaba ko okingiwe kubera ko ibiriko birababaho ngo biteye ubwoba. Mu gihe kandi amakuru aturuka mu nzego zitandukanye cyane zijejwe igipolisi bavuga ko ibintu byo kudahana ndetse n'ubutungane ngo bigomba kongererwa bivanye n'uko ibintu ngo byasubiye kuba bibi mu Burundi, bituma ndetse habaho kwihanira kwa bamwe mu banyagihugu cyangwa se bamwe bo mu nzego bagakora ibitaroranywe. Bagasaba rero ko abanyagihugu bokorana kandi n'inzego z'ubutunzi
ubutungane kandi ataguhengama mu rwego rwo kwirinda ko hobaho ihonyandwa ry'agateka akazina muntu. Reko nshimire mwese mwari kumwe natwe mukuru n'ibiganiro twariko tubashikiriza mw'iri joro tube dusozereye ngaha, tuza gusubira mu makuru araza kubageza ko mu gitondo kuri n'umunesha kuri yanyu mukunda cyane mwe Rudende ya Isange TV sheni ibashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatoza muri Rw'ikirundi. Reko nshimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru n'ibiganiro bariko duhukira bari mu micungo itandukanye ibisagara bitandukanye mazona atandukanye. Amakuru yacu muri joro turasozereye ngaha tuza gusubira amakuru araza kuba agezweko.